thay cho khâu khâu phải giờ tin này sang cọc tăng cái ta lại và cọc lốp cái ta thay cho khăn này nhang lại nữa nó rằng mà gang cọc tăng cái ta lại và cọc lốp cái ta tăng sa ta cái gì nằm itu buman itu ngah cọc lốp và cọc tăng bumung cái di babaroti do khorok sa di babaroti sinama này cái này mung gang cọc tăng semen itu ngah phải giờ cái salayan này được jauh tin này cọc tăng cái ta bumung cái di babaroti beri ni beseng beri nyak thokti bini mung khá di babaroti sana ko kere bini na chongma mungsa jaga bo kere dulima bunya selai bo botai san na thok hasi khusi khai belai na tong thok kaitor bo haile jut khai no takhe joto sulano kobor ma chakha asamutai buskang simi diba baroti khai jotono bini bonono hino diba baroti nangna nanya nogotai sati nini naithongma bunya solthaya naithongma jortui yang masingni ye guntu phulyanyo yakrai kasak chlarokno no wa mosom laijak khorangno naibo kungkila khorang khnayo naibo keskawa bokrang mokhangno naibo mokhang batasa nono kaisasi anile asha bini bumungno diba baroti selarok abonyo kobor salaite khajono naibo khajo takhumtei selarok nono tongbai uboroi yasino naibo yasimuya sok bumuno naibo bumung khnato dibia hnei bumung khna khai kobor salayuk selarok mar khai sikla ro khai halathiriwo bakla ro khai khakla bu abno hino diba baroti hit khlai rikha dunia phati record khai rikha dunia phati mani jora bo khulunglang liya khulni jora bo mai englang liya bua no nai bo bua katari hima bo nai thokhonjon nya piri toma sama bo belai bodro toma jaga khai Bombay sohoro nokha kosumni watui danglala pherang koktui diba baroti no nasing nai mele khangar thei phaitai motani bising ma soroswati burini bising bo diba baroti bini naithongma buni saibara joto hamjago sera yokra dibana manjak superstar industries ni film star musai naithongma bisma kolma musai naithongma bosari gama koksima yasing bisma kolma payelia hinei bini musama sokat bo manjak bini dibana ahare diba butui dosaba nangi thika ba muni bising bo muya bai lokti I love you diba baroti muya ni bising muya bai loti I love you diba baroti hambai tinini diba baroti ni koktorong pakya takhro bukrok norok nanya nirinan tapok di bye bye ang norong bagate koktang kaham khanato sei tubu chong nai chong di lo norong bagate bu tubu phai chong na sing tong di